Go for the jugular. Go for the jugular. Go for the jugular. Go for the jugular នៃត្រង់របស់ idiom មួយនេះគឺវាយប្រហារកញ្ចឹងកវាជា idiom បែបប្រៀបធៀបទៅនឹងរបៀបនៃការសម្លាប់នរណាម្នាក់លឿនដោយការវាយប្រហារកញ្ចឹងករបស់គេយើងប្រើឃ្លា idiom មួយនេះដើម្បីមានន័យថាវាយប្រហារឬទាមទារនរណាម្នាក់ក្នុងរបៀបសាហាវឃោរឃៅឬដោយកំហឹងទៅលើចំណុចខ្សោយរបស់មនុស្សម្នាក់នោះឧទាហរណ៍ She usually goes for the jugular in an argument. She usually goes for the jugular in an argument. មានន័យថាជាធម្មតានាងវាយប្រហារឬទាមទារយ៉ាងឃោរឃៅក្នុងការឆ្លោះគ្នាឧទាហរណ៍មួយទៀត In order to go for the jugular against your opponents, you need to have plenty of damaging information about them. In order to go for the jugular against your opponents, you need to have plenty of damaging information about them. មានន័យថាដើម្បីវាយប្រហារឬទាមទារយ៉ាងឃោរឃៅលើគូសត្រូវរបស់អ្នកត្រូវមានព័ត៌មានដែលវាយប្រហារឬមានគ្រោះថ្នាក់អំពីពួកគេ You gotta go for the jugular. Going for each other's jugulars all the time. Go for the jugular! The jugular! I mean, go for the jugular.